Su contu de Luisu su pisu. Una 'ia unu pisu chi ddi naraiant Luisu biviat intre unu frori, pasau e chene perunu arriolu. Ma una dì si ndi fut pesau unu 'entu malu chi sulaiat a forti meda. Luisu su pisu non nci dd'iat fata a si poderare a su frori e iat cumentzau a 'olari a 'olari. Una 'ia chi at sentzau su 'entu, Luisu a bellu a bellu nc'est calau a terra. Fut solu e fut timendi a totu. Ndi fut lompiu unu crobu. Castiaiat a Luisu e pariat ca fut acanta de ddu papai, ma dd'iat nau, Unu pisu piticheddu, no nc'est su tanti de ti picai. Tandu si ndi fut torrau a andai. Luisu, ancora tremi tremi, fut cuntentu meda, mancari si fut unu pagu ofendiu po dd'airi nau ca fut piticheddu. Passau unu pagu 'e tempus, Luisu su pisu iat cumentzau a intendiri chi si fut movendu cosa suta 'e sei e in pissu. Fut cumentzendu a 'ogai is arreiginis e peri calencuna fogligedda. Fut cuntentu e allirgu, poita si fut ammanniendu. Tandu ndi fut lòmpiu unu sissigorru, a bellu a bellu. Pariat chi ddi 'oliat estai is fogligeddas, ma dd'iat nau, Una matigedda! Ma is sciollas chi portas funt piticas, no nc'est su tanti de s'istentai. Luisu si fut sarvau, ma custa 'ia non si fut nemmancu arriolau, poita isciat ca si fut ammanniendu. Ddi pragiat meda a s'infundiri 'e abba candu proiat e a pigai su soli lugenti chi ddu callentaiat. Su tempus iat fatu s'orrestu. Luisu su pisu non fut prus unu pisu ebbia, fut torrau una mata, bella, manna, birdi, arta, prena 'e froris e de nuscus. Ndi fudint torraus totus is bobbois, finas a su crobu e su sissigorru, e ddu castiaiant ispantaus 'e comenti fut torrau mannu, bellu e forti.